Añáttu hátiyar nai, tolwar nai, e nai, se nai, añára moic kom, folna, dosana, bozon bout dangor. Huzure bar bar, bar bar, bar bar mocuwara goijje. Héttor mazé ek sáhabi hoódde, "Ya Rasulullah, one eén buijjó niki? Zendilla Boni Israil Musa alaihissalam hoó, 'E Musa, tui adde toralla za, koume jabbarin, ín loi lorai gor goi, inna hahuna qaidun, añára yó boi táikkum de, añára zaitam no,' eén hoóil." Boni Israil haré hoóil de? Musa alaihissalam. Añára onoré héen hoiyúm buli eén tháiccó niki? Na, one efar to ucá mori zongole foran félar toiyar así. One añára ziyán hoó, híyan añára fura goríbar toiyar así. Ei hoibar fúañti sáhaba ókkol jazba ói giyé. Bekkún toiyar ói giyé. Ki goríbolla? Jihad goríbolla. Tolwar hoó, muthá 800. Moic hozon? 313 zon. Házar dhak gol loi. Háile aibe na lorai óibo? Huzur ekbar hañder, ek gasór hañsar mazé boi ar. Hañder de huzur to sador berai accíl. Sador to fori kela ami ar aigiyói goi. Zar zar hañder, "Allah, edún anik manúic tor ebadot gorédde. Ei manúic ín fura giyói tor ebadot gorédde zominor mazé." Hé, hoi Allar hañsé hañder, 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 zar zar hañder. Hozorot Siddik Akbar zaiyar fozor agottú, zaiyar fozor, "Ya Rasulullah, to hañda no uro, Allaye onore izzot dibo, onore zitai dibo," hoi ar yián to tuli felai diye. Te huzure fozoror baade sáhaba ókkole añçer, hoóde, "Yamma Abu Jahil moribo, yamma Utba moribo, yamma Dosana moribo, yamma Ibte moribo, yamma Umuk moribo, yamma Emuk moribo," hoi za hoó sáhaba ókkole dehái. Hottún fore lorai cúru óibo. Te hazar tomar sob bondi mukabela cúru óiye mottor, gorór gorór 70 zon bañdí felaiyé, ar 70 zon kotol gorí di felaiyé. Ói naki no? 70 zon kotol gorí felaiyé, ar 70 zon bañdí felaiyé. Te huzure hoiyé, "Boni Zuhra baade Boni Hácem inor lot tari tuáñra kotol no goijjó, baindó. Kiyólla ín aiccé de no, bola zodi aá foijjé de. Ín lorai goittó aiccé de no, óra 10 zon de hári no fari aá foijjé de." Te uggwá sáhaba, Ansari sáhaba, Hozorot Abbasore bañdí sesai sesai loi giyé. Egón no, Hozorot Abbas, huzuror cúddo sasa, dobos gor, bañdí loi giyé sesai. Aní huzurore gosai di. Huzure taajjub, "Kire, tui Abbasore ki gorí baindós? Abbasor ammar to no óibo, manúic íba bañdí aní diba. Hozorot Abbasor ammar to no óibo de. Tui Abbasore ki gorí baindós?" Hoóde, "Ya Rasulullah, mui baindóm de no. More ail fori ola dui zone bañdí diyé de." Allah. Te yián hoóde somot de. Huzurolla buli sáhabar to hoilla muhabbot. One ziyán hoó yián añára goríbolla toiyar así. Kiyólla héen, kiyólla huzure héen gorí tarare ki goijjé de, muhabbot goijjé de. Te yá yó báiyain, toblig goródde báiyain, 2.5 gonta goródde báiyain, cilla tin cilla enódde báiyain, tuáñra matát báiyain, beci muhabbot goijjó. Ummotor muhabbot dilor bútore foida goijjó. Ín siyóijja ummot. Ín siyóijja ummot, ín baf sára ummot. Ó roi giyé goi diya gún ói añáráre, ói na? Zeikka feikka zam mare de. Onor dháke cánti no faile, ibar dháke cánti no faile, ín honnúa zaibo e koum? E ummot to honnúa zaibo, honnúa zaibo? Dec nai de hodún manúic añára. Théngor tole meri nai de hodún. Añára koum, ói naki no de? Cánti faiyum buli hon, mor dháke aile mor cánti ano uro. Tuáñr dháke aile tuáñr cánti ano uro.